3, 2, 1.台北市政府指导由台北市商业处主办的活动呢，将从今年的12月3号，从今天开始，到明年的1月9号，为期38天的这样不同的活动主题，陪伴大家。而随着 好了，猫哥。 Kiri atau kanan? Main dong, eh? Maksudnya, lebih sebel gitu loh, sepertinya. Aku bingung kiri, kenapa rumput bisa disini? Cantik, ini cantik sekali orangnya. Pasti akan kiri aja. Termasuk dia. Ya, kamu gimana? Sebenarnya mau sih kalau nanya. Dia lagi? Sial. Dirinya gitu ya. Mana? Lihat kalendernya. Mereka sempat tidur siang. Gitu jadinya gitu ya. Belum. Pintan.
Persis.